Tenaga pendidik tingkat SD wan SMP di Banjarmasin sangat antusias mengikuti vaksinasi Sinovac COVID-19 nang dilaksanakan Dinas Kesehatan Banjarmasin di SMP Negeri 1 Banjarmasin, Jalan Mulawarman. Vaksinasi ini merupakan ikhtiar bersama demi mencegah terus meluasnya penyebaran virus corona. Pemirsa, ini habar nang selengkapnya. Tenaga pendidik di tingkat SD wan SMP di Banjarmasin sangat antusias mengikuti vaksinasi Sinovac COVID-19 nang dilaksanakan Dinas Kesehatan Banjarmasin di SMP Negeri 1 Banjarmasin, Jalan Mulawarman, Banjarmasin Tengah, baisukan Jumat 19 Maret 2021. Pada tahap pertama ini, tenaga pendidik nang divaksin berjumlah sekitar 250 urang. Asikin, sasorang guru, wayah ditakuni Prima TV usai melakukan vaksinasi, mengaku bila vaksinasi ini sudah dinantikan oleh bubuhan tenaga pendidik. Asikin merasa bersyukur sudah divaksin dengan lancar wan aman demi melindungi kekebalan tubuh dari COVID-19. Ada persiapan kah tadi, Pak, pas vaksinasi? Ada, Bang, karena udah lama, berarti biasa aja. Jadi memang, tapi dari sekolahan memang ada diarahkan untuk vaksinasi, Pak? Iya. Jadi istilahnya ada merasa gugup kah atau takut kah, Pak, saat vaksin? Alhamdulillah. Ada bawaan apa segala macam? Setahun yang lalu memang kita pernah apa, darah tinggi, pernah stroke, pernah sakuringan ya. Sering tahun yang lalu. Setahun yang lalu. Tapi saat ini alhamdulillah ada lagi. Alhamdulillah sehat. Sementara itu, Jain, sasorang guru, menyatakan vaksinasi ini merupakan ikhtiar bersama demi mencegah terus meluasnya penyebaran virus corona. Menurut Jain, kada hanya murid nang merasa kada betah lantaran melakukan belajar daring, namun guru pun jua merasakan nang sama. Karena proses belajar mengajar sistem daring menghambat pola pikir peserta didik, Jain berharap pelaksanaan tatap muka nang akan dilaksanakan pada Senin mendatang akan berjalan lancar. Rindu sama murid-murid, belajar di depan kelas, terus apa, berkomunikasi dengan anak-anak segala. Rasanya kalau emang ada kemungkinan kita untuk bisa masuk sekolah dengan syarat-syarat tertentu, ya kenapa enggak kayak gitu. Apalagi kan beberapa berita di media kan vaksin ini tidak ada yang negatifnya kayak gitu, banyak yang positifnya, halal dan segala macamnya juga aman kayak gitu.